Kardom Karbi Anglong, pini neli ako puthot vangthulo nanglitum kachinghon mate kelangbom channel Karbi Teach 2.0 along. Lapen aphrangsi kadokave la neli video kelang arat do-an aphan sitame neli ahin pen kardom pajir-iklo, kardom. Lapen non kelangbom nanglitum la Karbi Teach 2.0 channel alongsi akimi lang pule subscribe iktha. Lapen adunghet bell arjan ta do-ik, dak ta berpon-ik det ra all along set det tha, lalo pulote mo non phi neli kaprek kaprek video le upload sita nanglitum mobile along notification nangle dapprangji aphanlo. Lapen pini a-video ta nanglitum la thumbnail mate title along thekpon longpo, lason thakthaksi neli laso video along ta nanglitum aphan nangthan pachini-ikpo. Lasi nanglitum non malom abangke mobile aso penta poisa mate mobile recharge mate kaprek kaprek akam ta klem ime, mane net avepin pen mobile aso along det kali, aplang kethe along ta klem ime. Lasi kosonsi la setup kori nangji ma mate kosonsi registration kori nangji ma, laso process abang nanglitum laso video along thekpon longpo. Lasi paderdepin pen nang video le chengpon lonang, nanglitum la kaike ason la intro lang-iknon, la intro langdet pen video le chengpon phit lonang. Lapen ison alam neli patumi abang neli video nangvanpi thekthedetlo. Athema asapso neli problem dochet ajoinesi neli padakdetlo arni abang. Kali pulote nanglitum arni abang ta thekpon longpo, non pen aphrang pen abang neli bor-iponpo. Lasi nanglitum la giveaway ta neli non bi dapprangpo, lasi nanglitum laso giveaway chepahaipon dunji pulote laso video haihui nanglitum share pon-iktha lapen akimi lang pulote channel along subscribe iknon lapen mesen mesen a-comment nanglitum nangpi-iknon. Lalo pulote nanglitum la giveaway abang haiponpo. Athe non first kecheng neli giveaway kebiponji abangke bangkep aphansi kethiklo. Athema nanglitum la community along ta nanglitum vote nangpidunlo, bangkep aphansi pinangji pusi, lasi neli bangkep aphan giveaway pipo. Lasi paderdepin pen video le chengpon lonang, nanglitum la intro abang lang-iknon lapen video chengpon phit lonang. Aphrangsi nanglitum mobile aso along ke-dial nangji *99#, lason ber-ik pen nanglitum la calling along dei, call along ber-iknon. Dak berdet pen aphi nanglitum athengno arjan kaprek arjan nangcheklang-ikpo. Lapen nanglitum la along lason nangklang-ikpo, lapen nanglitum dak IFSC code kalite bank amen abang nanglitum tok-iknon lapen send along ber-iknon. Send along berdet pen aphi nanglitum a-bank dak details abang nangcheklangpo, koso bank ma nanglitum dak pen select pon-iknon. Dak pen select pondet aphi one along sitame bernoi, kalite two along sitame nanglitum select o. Lapen call thudetnon, lapen nanglitum la credit card mate debit card laso number abang nanglitum six digit la last kedo mekthrok adak abang nanglitum dak berpon-ik nangpo, la screen along paklang ateng nanglitum berpon-ik nangpo. Neli dak example 1 2 3 4 5 6 si ber-iklo, lapen nanglitum ako la send pu tok theklongji, la send along ber-iknon. Send along ber-ikdet pen aphi nanglitum la expire date abang la debit card along kedo do, la expire date abang nanglitum dak date abang ber-ik nangpo. Neli dak example nangpaklang-iknon nanglitum aphan. Lapen berdet pen aphi nanglitum la UPI pin abang select pon nangpo. Pin mane nanglitum la pin ATM laso pin abang nanglitum dak pen select pondet pen nanglitum la send along ber-ik thunon. Send along berdet pen aphi nanglitum athengno ako details nangklangthupo dak. Lapen details abang dak nanglitum athengno dak option nangcheklangpo, 1 number send money, 2 number request money, lapen 3 number check balance, lapen 4 number my profile, pending request, transaction, lapen UPI pin. Lasi nanglitum la UPI pin le select ta dak pen select metlo, lapen nane le money transfer ta nanglitum transfer melo. La-anchot la process, lasi thekthe lang pulote, thekthe jatje pulote neliphan comment along arju-iknon, comment along neli nang reply dunpo. Kardom.